Jak peugah teuk tanyoe seurumpun ngon jih. Hana. Tanyoe hana seurumpun deungon rumpun Melayu. Tanyoe hana seurumpun ngon rumpun Austronesia Barat. Majalah Neurok nyoe, nyoe tapeuteubiet ateueh gundah geutanyoe keu basa Aceh nyang uroe nyoe ka hana lé nyan, hana lé lagée neuduek droe, ka meupuron-puron. Jadi mungken salah saboh kri atau cara untuk tapeubeutôi nyoe keulayi, untuk tapapah keulayi ata nyoe, nakeuh ngon tapeugét majalah lagée nyoe, sehingga ureuëng jeuet geubaca. Karena untuk tapapah atau talestarikan saboh-saboh narit, nyoe adalah ngon tameututoe atawa ngon tabaca. Saboh-saboh bahasa atau narit nyang ka hana geumeututoe lé ureuëng nyan, nyoe harapan jih adalah akan gadôh tutoe nyan di ateueh rhueng bumoe nyoe. Nyang lawét nyoe ureuëng teumuléh hana lé geungui diakritik atau syangkonek tapeugah. Óh lheueh meunan cit di rot takalon rot sisi kaedah. Meunyoe tanyoe tapeugah basa Indonesia jih tadi malam, nyoe nyang seuharôh jih kan meunyoe awaknyan boh arti bunoe malam. Padahal lam kaedah Aceh beuklam. Meunan cit berapa orang, di awaknyan akan meututoe deungon padub ureuëng. Padub, ya, padub ureuëng. Teutapi di geutanyoe Aceh nyan tapeugah padub droe. Jadi hinoelah nyang hana saban tanyoe ngon gob lam kaedah-kaedah bahasa nyan. Jadi uroe nyoe tanyoe peureulée tapapah asoe majalah nyoe nakeuh dari cara geuteumuléh nyang geungui mandum diakritik nyan sampoe trok u kaedah. Karena diakritik nyoe pih masalah. Miseue na SMS, geuchik ék asée neujak keunoe siat. Geubaca lé geuchik nyan, geuchik ék asée neujak keunoe siat. Pane geujak lom geuchik nyan ka takheun geuchik ék asée goe nyan. Padahai nyang tatuléh ék asée, teutapi karena hana ka tajak abaikan bunoe terhadap diakritik, sehingga menjadi salah baca. Lagée miseue lawét nyoe sering ibaca lam TV dawek breueh, akan ibaca dawek breueh. Karena tidak ada pemisah di antara vokal ke vokal bunoe. Ha, jadi nyan cukup peureulée tajaga. Óh lheueh lawét nyoe juga tanyoe ka ineuk peulop-peulop lé awak nyoe. Ka ipeugah nyoe seurumpun deungon basa Melayu. Padahai di awaknyan ada sebuah cita-cita droe nyang ineuk peugét Melayu Raya. Hana. Karena sebenarnya ketika tapeugah basa Melayu nyan pane, nyan basa Melayu nyan dari Pasé. Karena watée nyan di Nusantara lingua francanya itu Pasé. Nyang di geutanyoe Aceh tapeugah basa Melayu. Basa nyoe bukan bahasa. Basa meunyoe takalon jinoe geupeugah bak ngon geuh, "Hai, kayue jak sijih siat keunoe, bék rayeuk kapeugah ka basa mantong." Artinya, bahasa nyoe adalah sandi atau isyarat. Ketika bahasa Melayu, nyoe makna jih sandi pelayaran. Asalnya di Pasé. Sandi-sandi pelayaran inilah yang kemudian menjadi bahasa di samudra ini. Ketika orang melintas samudra atau para pengarung samudra menggunakanlah sandi-sandi ini. Sehingga satu sandinya di antara para pelayar itu. Kemudian, jak peugah teuk tanyoe seurumpun ngon jih. Hana. Tanyoe hana seurumpun deungon rumpun Melayu. Tanyoe hana seurumpun ngon rumpun Austronesia Barat. Tanyoe seurumpun ngon Indo-Jerman. Karena pakon? Dali tutoe-tutoe atau narit-narit seurumpun nakeuh sare seunurat, sare lakab, sare makna. Meunyoe ngon basa Melayu, penulisan. Gaya baca dan arti hampir bersamaan. Meunyoe takalon ngon Inggréh, watée tapeugah tanyoe "got", ijih peugah "good". Tanyoe peugah "rot", ijih peugah "rut". Tanyoe peugah "riwang", ijih peugah "riwen". Itanyoe tapeugah "pret", ijih peugah "pres". Itanyoe tapeugah "sipreuk", ijih peugah "sprai". Itanyoe tapeugah "lôn", ijih peugah "ulôn". Itanyoe tapeugah "post office", ijih peugah "post off". Meunyoe ngon Meulayu, nyoe jiôh that itanyoe. Tapeugah itanyoe "rueng", ipeugah jih "pantat". Tapeugah itanyoe "rueng", ipeugah jih "punggong". Tapeugah itanyoe "punggong", ipeugah jih "pantat". Tapeugah itanyoe "neuheun", ipeugah jih "tambak". Tapeugah itanyoe "tambak", ipeugah jih "timbun". Tapeugah itanyoe "bak lawah", ipeugah jih "jarak". Tapeugah itanyoe "jarak", ipeugah jih "jauh". Tapeugah itanyoe "lubang", ipeugah jih "paku". Tapeugah itanyoe "paku", ipeugah jih "pakis". Tapeugah itanyoe "likok", ipeugah jih "tari". Tapeugah itanyoe "tari", ipeugah jih "cantik". Jadi, sabe-sabe han mupok. Nyan hinan ka menunjukkan bahwasanya tanyoe hana seurumpun ngon Melayu atau Austronesia Barat, tapi tanyoe seurumpun ngon Indo-Jerman. Karena sistem fonetik Aceh itu adalah standarnya sistem fonetik internasional. Dan uroe nyoe, laptop ipeuteubiet keu ureuëng Aceh. Karena apa kan? Laptop tanpa taprogram segala macam, sira tameungetik, nyan jeuet tapeuteubiet tanda diakritik tanpa membuat aplikasi lain. Arti jih, dari pabrik kan ka ipeugét, sehingga geutanyoe jeuet tameungetik bahasa Aceh lam produk nyang ipeugét lé awaknyan. Hana meucéh teuabô aplikasi laén. Lawét nyoe pakon han jeuet tateumuléh, karena alat-alat nyang ijok geutanyoe itu standarnya Asia. Ketika ureuëng Aceh nyoe standar keu Eropa, ijok standar Asia, kan memang beutôi han nyambung.